Kia ora tātou te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai. Nei mātou ko Hana, ko Mere e mihi ana Te Pātaka Reo, ko Te Rātū, Kīwaha. He momo, he momo mihi ki tō hoa, he momo mihi ki te kai, he momo mihi, ā, Ki te huarere, ki te rā, ki te rangi, ki te makariri, anei he kīwaha i tēnei rā hei whakanui i te tangata, hei whakanui i te kai. Ka pai. Ka pai Hana? Ka pai. Pēhea tō kai? He pai? Pai. Oh, ka pai. He reka? He reka. Oh, he reka te kai, whānau. Ka pai Hana. Ka pai te herui. Mm, ka pai whānau. Mm, pai ngā mea katoa, ngā karēpe. Mm, he tino reka, nē? He tino reka. Oi, tino reka. Tino reka. Ka pai, tino reka whānau. Te mutunga Kē mai o te reka. Te mutunga kē mai o te reka! Ka pai Hana. Anei whānau koinei te te kiwa na ka na Hana e ki, te mutunga kē mai o te reka. Te mutunga kē mai o te reka. Ka pai Hana tō kīwaha i tēnei rā, he tino Māori koe, nō reira mauri ora ki a koe, ki a koe hoki a Mere, Whānau kia kaha ki te kai i te kai pai, whakanui i te reo, ngā kupu hou me ngā kīwaha, te mutunga kē mai o te reka, te mutunga kē mai o te pai mō te reo Māori. Haumi e hui e! Tāheki e!